thawngpang cu nan theih cia dihmi kha si ko i ZRA he hin kan buai peng, kal hi hna kan hnok peng. Annih hi Min Aung Hlaing nih aana a ting hlan ah khan a pioh dengmang mi khi an si. Nate aana vun ting tikah mino nih khan khika lei mino nih khan panhnak an thei lo i annih hriamtlai an si ve tikah cheukhat nih cun anmah sinah khan an va panh ve tikah annih nih policy zong ṭha tein a neimi si lo tikah mah kha mino nih cheukhat nih hika lei nih khan an thei lo. Tikhan va panh tikah training an pek. Cun annih hi Manipur lei saih deuh ah ummi an si tikah tikhan an pe i Manipur khan Manipur lei khan an um khawh ti lo tikah kanmah lei ah khan Tonzang myone cun Cikha lei kha an rak panh i nihin ni ah kanmah kha buainak a kan tuah mi khan si. E, annih hi ralhrang he za za aa komhmi an si. Ralhrang nih khan hriam le nam zong a chuahpiak hna. Cun amah nih khan security lungchung i la ding khan ralhrang nih a hmanmi hna si. E, nihin ni ah kan Tonzang le Cikha cu kanmah CNA nih kan lak ciami, kanmah CNA le CDF mipi ralkap nih lak ciami ah khan tikhan hna a rak kan hnok. E, Cikha zong kha an rak um ṭhan. E, atu he Tonzang zong kha nai kha an rak kan kah. E, an rak kan kah tikah e, kanmah lei kanmah lei ka ti ko lai Kawlram saih ummi ZRA nakin India lei saih Mizoram saih India lei saih ummi Manipur ram ummi ZRA khan rak tam deuh. Anmah nih khan siku an rak pek ve hna ti khan Zomi ti bantuk khan an rak ra i ti khan an rak kan kahmi si. E, an rak kan kah tikah kannih cu Pathian nih miphun a kan pek, ram a kan pek, a kilvengtu dingah mi Pathian nih thimmi kan si bantukin Pathian nih a kan umpi i a kan tei lo. Tikah anmah lei kha a thi hliammi an tam tikah kanmah kan um tawnnak kan post cun CDF Tonzang nih post an tuahnak khua pawl kha an khangh dihmi kha si. Buangmual khua kha inn 40, Nakzang kha inn 80 kha an khangh dihmi si. Mah an khanghnak khua kha kan i CNA cu kan um lo sinatein CDF Tonzang nih gate gate an tuahnak hmun si. I annih ZRA an kal ning hi minung ruahnak zong an nei rua lo ka ti. Khuami kha mino kha an auh hna le chunitlak duty an songhter hna. Anmah zong nih an duty lo ti khan a hlehce an khua mino khan duty hna. An duty ter hna. Rianṭuan caan zong an nei lo khuami kha ti khan harsa in an chiah hna. Mipi caah rianṭuanmi zong an si lo. Tapung damiah bantuk in rianṭuanmi si. Cun mi miphun banabia ah 2022 ah khan Darkhai khua zong khan inn inn ruk Hualngo inn ruk Hualngo inn inn ruk te um le mah zong khan rak khang cang kha ZRA nih mah khan an rak theih ko lai mipi nih. E Anmah umnak hmun khaka anmah lei Cikha lei bantuk anmah area anmah umnak hmun ah khan va kal usih law bia Tidim holh thiam lomi va kal ahcun tlaih i ti khan hrem colh khi si. Kha bantuk lungput khi a neimi an si. Kawl ralkap cawlcang in a cawlcangmi si. Cucaah cun mipi hna hi bantuk ruahnak ṭhalo a neimi hi cu kan ṭhawl hna ding hrimhrim kha si. Mah ṭhawlnak ding ah khan kan miphun kan kilvennak ding, kan mipi hna kilvennak ding ah khan nangmah le keimah kan ram nih a kan herh i cucaah cun nihin ni ah neihchiah na chawva in miphun kilvennak ah rak thawh rih ko. Cun kannih zong nih hriam le nam in kan si khawh tawk in kilveng ai timmi kan si. Cucaah cun hmunkhat te rian kan ṭuan ahcun Hihi ruahnak ṭhalomi mipi caah thatnak zong a tuah lomi damiah bantuk khuasa mi cu Pathian zong hna tla lai lo a rauh hlan ah kan dawi dih kan ṭhawl dih khawh ko hna lai ti kha van chim ka duh. Cun Tatmaha Tatmaha timi hi kannih cu sitan ah a ummi kan si tikah ral doh ral tuknak hmun deuh ah a ummi kan si. I kan herhmi hi a tam liangluang. Nihin ni ah tlawmpal te a biapi deuhmi pawl kha ka van ṭho lai i ralkap pakhat nih sicawng a kal tikah raldoh a kal tikah meithal kha cu ka chim lai lo. Cisan kuan hi a tlawm cem ah zali tau ca ai ken hau. Mah zali a ken hman kha nikhat nihnih lawng a daihmi si. Cun cika a hau, cun luchin cika a hau, cun uniform. Uniform hi sung hnih tar khi a hau. Zeiruang tiah cun ramtang ah kan um tikah ti um lonak tlang ah kan um le kiti kan i kholh bal lo. Thla hnih thla thum te hna kan i kholh lo tikah ti kha uniform kan i hruk peng tikah khan kan i hrukmi hmun kan i hruk tikah khan chikkhat te ah a ket dih tawn. Cun increment cu kan hau, cun leh aih kan hau, che aih kan hau, khapat kan hau, cun cupaih kan hau, muka kan hau, lesi, arthi, cun sleeping bag kan herh. E kha ban khakha kan van tuat tikah ralkap pakhat nih a herhmi hi Kawlram phaisa cun a tlawm cem ah meithal tel rih lo nu ting 70 hrawng hi ralkap pakhat nih kan herhmi si. E minung 200 sicong kal usih law a ting thong leng khi a kal cang. Mah kha kan ei dingmi te rih lo. Cun kuanya hei ti bantuk, kuak hei ti bantuk, cun phone bill hei ti bantuk khi aa tel rih lo mah ka chung khan. Kan von tuak tikah khin a tam tuk. Cucaah cun mipi nih phaisa kan thawhmi hi khuizei dah kal dih ti cheukhat nih cun nan ti men ko lai. Asinain a herhmi a te a herhmi khi a tam a rak tam tuk. Cucaah cun kan miphun ralkap tiah ai timi kan si tikah hi kan ṭhawnnak ding ahcun mipi mipi bak kha nan si ko. Kan thazaang, kan thahri nan si. Cucaah cun nanmah nih atu nak in fak deuh in na kan dirhkamh i kan kan hnu in na kan dirhkamh peng si ahcun a rauh hlan ah hi kan ral ralhrang zong kan tei lai. Cun kanmah hna a kan hnoktu ralhrang he ai komhmi kan ral hna hi a rauh hlan ah kan tei ko lai. Cucaah cun mipi nih ka thawhmi a tam tuk cang, ka ba tuk cang ti loin kan miphun kan ram kilvennak dingah thazaang fak piin rak kan chuahpiak rih ko ti kha tuzan caan ah a voikhatnak nawl kan duh hna. Tampi kai lawm.